Tuloleshe mwe bapulonda Islam, since Allah subhanahu wa ta'ala akweba ati pa kutendeka ilyo twaishile fye ninshi twafyelwe, twaishile ukwabula nangu kamo, kwamba fye day one twali fye emo twafyalilwe atini. Lelo tuloleshepo ifyo tuli pali ino nshita, natufwala tulemoneka bwino, twalikwata ifya kufwala full different types ifya kufwala, insapato full full mu Prophet Islam. Nomba mulanda kwati nifwe bo bampofu ku mupashi, nifwe bo bankoma amatu ku mupashi, tulanda ati fyandi. Are you sure fyobe? Waishile na fyena? Nga wafwa ukabwela na fyena kuli Allah subhanahu wa ta'ala. Umuntu nga afwa lifwile lyaba lisambililo likalamba sana, pantu lyonse ilyo tuya mukushika abantu kulya tatwamonapo twamushika ne fyuma, bonse tubashika fye efyo aishile filya fine pa first, efyo aisile filya fine pa first, ukwabula icili conse. Nomba fwe bengi pantu ku mupashi tuli bampofu na bankoma matwi, tafitupangila sense. Umuntu nga afwa ifwile yaba ni big lesson, twaishiba ko ati umunensu afwa abwela mukuli Allah subhanahu wa ta'ala fyaishile ne wine ni fine. Wakulonda Islam tuloleshe ifyesu ni fisa kupepa 5 times a day. Iyo e ncito yo bonse fwe bengi twalekelela. Ukupeela ica bupe cibe ni ndalama, fya kufwala, ifya kulya, e fyobe filya. Nga wapeela Allah subhanahu wa ta'ala alakusungila. Lelo ukabwela kuli Allah subhanahu wa ta'ala akaya kupeela. Nawe ukaya cita present ya Allah ni shani pe samba lya calo fyo nalebomba nefi. Ifya kufwala, abana ne fyuma fyonse fikashala, incito fikashala, ma businesses yonse fikashala pantu te fyobe. E ico baletwa kwati umuntu nga afwa lifwile lyaba lisambililo likalamba nga nshi. Allah subhanahu wa ta'ala akuba ati mwe bakwete amenso ayamona kwatenipo isambililo ilyo umunenu amisha, pantu mwamona abwelela mu fyo aishile, fyonse fyashala, bonse filya tatumona pantu nifwe bampofu. Tufuma apa ati awe ni fyandi fyandi, incito yobe nawe uchita neglect, nawe wilabako completely. Ulebomba incito isho tashakukwafwilisha pano pe samba lya calo na mu calo cipya.